जों जतनो साइमानो बेंगलुर हास्टेओ तिप्रासा रक सालबात करया हिमाहाय langma chowui tongbaimani बेंगलुरु सामुं टांना थानाय रकबो आसुक तैनो बुरुं से गथै सपायबाय सिओ abo rokno twyui kwbangma tiprasa rok swnglaui tongbaikha comments rokbo khai tongbaikha Bengaluru Tamo Aswk Tiprasa Rok Thuika hwnui tai abono Jimi Dinesh Debbarma tamo hwnui sawui khwnarika khwnai nailadi discussion khlainani bagui uansugui tini tawbai tin jona lagatar sapta kaisani bisingo দুই দিন গ্যাপ গই কাইসা খালি langma chokha Bangalore hasteo kabang borok to same question khlayo ki Bangalore Tamo Aswk Borok Thuika tamni bagai thei kisa chaito gi naidi kisa cheri naidi hine tabo chungmo saimia tamni bagai thei ba tamong kha tabok sini Kok Dinesh Debbarma nai kaisa dolai district ni minima bobomia langma choi thanga minima kathai ni tini formal list painai chung Jimi President, Senior Vice President Tangui Debbarma and Tashini volunteers China Tripura and Dhani Tripura bono logeri to bono plane hambai langma choi thanai to choi thango kintu kosto manai chung volunteers of manu Chini Tripura People Foundation volunteers of manu chung momu chungia je Chini Tiprasa Rok ke khana thuika ke thuinyani bagai o jaga wo chung momu chung jotoro kaham korna thmani bagai but unfortunately tabok ama hage thui thanga tin jona lagatar sapta kaisani bisingono langma choi thanga and all of this case joto o case tinta case no suicide case aise thika Shatrughan Tripura bobo hang and suicide tekisa thika cheni da oriang khoroksa 3 din sakang bobo biti chawne thuyu tabogo third case ni to suicide dang kana tamung kha to jung saimia but looks like a little suicide because bo horo bithi sa kha no chogna kha bode bode abani pore bono bini khukti phena ke manai pungajer chiri man kha so hopefully amne botok thai thanga langma choi thanga bini nok ni borok bo choklaya ni jotto je tabuk thine rok jotto no nok ni borok chokya ni mamang no chini thane khobor ma phayo and जों खाब्रुमो यांबाय जत किछु जत दिगि तैनो बेबस्था खलायै रांनि पुजुगिया खलाय फनो लास्ट दिगि तै जेसक चपे पें खपन रहरि लायो तब लास्ट दिगि वो जिसपन खांके जंसिनि पकेटनि रे लायो जे कुबु गेंके अमायखनो जों चलै तंलायो गोबां बररक सावो जे थै थांनाय त बररकनो आरनो सगेरके पाइ थांगो आरनो सगेरे खांगाय रांबो खर्च कमंगो नै साइमनो rang khorcho komungo chung jotono buju tobo onke wan sugi naidi kaisa emotions tini borok si borni mangkathi borni busani mangkathi tlangmandi angai thango tamni bagi ke borok kaisa bigra nok ni borok jago ba borni thani rang krei ni borok surrender khlai tam khlai kintu borni bukha busa khiling ma tam to na wan sugi da nai norok je sanai borok je ara soi khiri ni saimano soi khi ga to khorcho komungo chini bo porishom komungo to chung joto mansang joto digiti mansang no chai to wi tongo ki kemani ma ka thui father hastio phai thui orno sogjana ni thongani chung always no chai to je oro thui thang jesa father hastni jesa state thui bo mini ma ka Tripura sogi tongani haini bageno chung MLA MDC EM joto ni yageno chuba chu sanai boro kisam bisa puno chuba lai phano kisam bisa mane phano chung chini yang tui te baki chung donation khlai lai hore manu amsu jorate am tono hambai ro tabu jorate je tabuk jorate je chungno chubai tongnai rokno je kisam misa ka bona 1000 3000 5000 10000 ko chubai tongha amai ke pana chung chuba lai tini mang ka thai kaisa ni mang ka thai ro hori tonglai man layo tabuk cause of that to jotono maximum ngi bano health causes tabuk suicide cases ngi thang ang aro sam so tabuk so nai Tripura o je tabuk drugs rokni chai tongnai ro maximum borok Tripura ni je khari phayo ba yobai phaina ni bagai Bangalore hasteo sopayo Hyderabad sopayo Kerala sopayo jamta high state ro sopayo Chennai ro sopayo to bongke wan sugi nai je borok Tripura tongha ke borok Tripura bo amakin langma chokhamu tini borok Bangalore phaimani bagai si Bangalore langma chokhaba Chennai thang langma chokha but borni bisingo agino se damage ngi thanga je Bangalore phaina skang ba
Chennai Hyderabad Kerala finance company sak agino se damage ngi thangka so obviously oro phaiman yagulo no borin langma chosina geble so haini bagai ang koina mu so joto ma pha je tongnai rok please noroni busa jodi drugs addict rok ngi tonga ga borno father hastio refer tar hodi ba borno khari tar hodi je paran borok bujang nai kha paran borok tam hanjang nai ga nai ba father hastio thangai hamkai ni wan chuge tar hodi tam ni ge father hastio jese access to drugs ni Chennai Kerala Hyderabad Bengaluru joto state no drugs ni access to go oro siteo manu Tripura ni siteo manu ho jaga ho so obviously borok oro phaike torni ne oro ma bokri pha bokri kaga bokri dara bokri borno mana khaine ro jese borok man sak asung no borok utilize khlaite bo abuni sai norni busa je cherai tabo drugs chai tong ro unkhang ke borok no please rehab center to niridi hamnani bagai chai togredi and borok no jeske pano hamrnani lamanai tugdi tobonga phatar hasto refri rahonani ba khari rahonani ba borok phaiga hamunani wansuge tar hodi tamni ge o phatar haste o site o man hogo tinin injection borona basic man thoguni tablet borona basic man thoguni ni drugs cocaine jotto se o jaga man thogo Tripura wa aswk man thogya kisa man thoma bane borok thongai tongleo so jodi kebo drug addict busarok tongai tongo ke please angnorno koyo Tripura ni rehab center to niridi kosto mosto khlaiye borok no hamrnani chaitokdi omo haike father haste ro kange borok tebo deeply drug addict ngi thanga ke borok ni langma chonai abo chung kebo mana khlaimanya abono ungo chinero maximum reason Bengaluru thung Chennai thung Hyderabad thung Borok thimani chini Tiprasa Rok thimani oro kebo butharia borno kebo borno kuno jabardasti khlaya dhamkiriya kintu borok katamo drug addict ni bagai kaisa bokhrogo borong ni aro jit tomoi tongrogo kisa misa drug addict ni thango ngia phano se baksa chare rok tamo emotional by beta belaino krak ni thanga attachment ngi dukho nango nei thanga drugs chai ba bithi chawai kotok sore thei payo so once we need to go song o question nor clients again tamungi Bengaluru has the Borok three nei como how murder case the 980 kisa cherry 980 chum joto case no naibo to joto case no ekrege nayo joto jaga no kono jaga tau dorate kono murder case kri yes accident cases rokunkha medical cases angkha je father has to pai sakha me age thingar botongo lamo choira botongo to amo wan chugi nai jodi norok ne busa ba nung nije sakhamyang ke please father haste ota phaidi nogono tongdi Tripura no tongdi Tripura o tongai jese khamnani chai tok sak ban jese nok ni borok tongai man sak asno tongnani chai tok di amunani koimung joto Tiprasa Rok no o message no please jese man sak forward khai lady spread khai di haige se chung senior awareness to pen man sinai please amuno seriously nawi jese man sak norok spread khai je borone thani suggestion tongo je borone thani comments tongo please ignore no koyo norbo suggestion ready chungno ki omo high situation omo high case no chung bai ke handle khlage chanai ba omo high case no umta situation no chung bai ke avoid khlai man no asno ta hu song belai na hambai tau jorati chungno logeri tongmani bagai khaklai chung tebo chini Tiprasa Rok ni bagai tebo samong khlai man na nai chini Tiprasa Rok ni thinang ni bagai chini Tiprasa Rok no thanja khlai ni bagai chung tebo samong khlai man na nai chung khaklayo chung Tripura People Foundation kaisa NGO chini moto no ongkha chini chaitok mongkha thancha so o thancha no chung yakharia oino buska no chung thangnai chini samung no chung age barwait langnai tutang no khulungka